Elfborg, tveir sigrar í tveimur leikjum. Já. Hvað er að skapa þetta fyrir ykkur hérna? Herre, óeingefni og bara, þú veist, við erum að spila saman sem lið og við erum bara einhvern veginn að spila ógeðslega vel saman. Ég veit ekki, þetta er bara alltaf að klikka, held ég. Já. Tveir sigrar í tveimur leikjum, hvað hljótið að vera ánægð með þá niðurstöðu? Mjög sko, þú veist, og þetta eru, þú veist, eins og Dóri sagði í gær eða fyrir að dag held ég með Noreg, þú veist, það eru þetta sterkasta liðið af þeim sem við mætt og þetta er eitt af þeir líka, sko, það eru alveg með því líka á roster, sko, hann að minnst þú allan að vera að gera rosa vel, sko. Já. Liðið sem eru eftir, framhaldi hjá okkur, það er þá Finnland og Svíþjóð, Ísland er ekki með núna? Nei, mitt. Hvernig hérna hefur ykkur gengið á móti svona þeim liðum? Herra, við unnum Svíþjóð síðast, ég heldur við höfum tapað fyrir Finnlandi síðast þegar við vorum á hérna. En klárlega myndi ég segja tvö sterkustu liðin eða þú veist, með okkur. Mm-hmm. En ég meina, þú veist, við erum búin að sýna svona að við getum unnið þessum og þú veist, þá smá er við fæðing skilur, en þú veist, við klárum þetta alltaf og okkur finnst ekkert eins og við séum eitthvað að tapa þessi skilur þrátt fyrir að við séum að hleypa inn og inn. Þannig að þú veist, já, ég veit ekki, mér er alltaf að ég er mjög spennt að sjá hvernig við stendum núna með þeim, við erum alltaf ekki að spila við þau núna í eitt og hálft ár þá. Þú varst með 16 stóðsningar já. Í síðasta leik, já. Með 8 í dag, ekki? Já. Hvað, hérna, þið finnst gaman að matta leysilega? Já, ég hef einhvern veginn, ég held að flestir þekki með þannig að, hérna, pass for guard held ég, sko, þú veist. Það er eitthvað að gera það, þú veist, ef það er ég, það er bara ég, veist, mér er alveg sammátt í skori 0 eða 20, finnst mér, sko, það er bara eitthvað sem maður er búin að temja sér í gegnum tíðina og þetta virkar, finnst svo sest, skilur við hann, þú veist, ef þetta virkar, held ég þessu bara áfram, sko. En heimakonur í Svíþjóð á morgun, já. Sérst að vinna þér í síðast, já, einmitt, Þú ert bara að þurfa að ná okkur niður á jörðin einhvern veginn og skoða þeim? Já, við þurfum okkur koma okkur niður á jörðina og líka bara þú veist að áttu okkur á því þær eru held ég líka taplausar held ég. Já. Já, ef öll, ég gæti verið að bulla en hérna, já þú veist þær eru með held ég bara 12 manna roster sem er bara svakalega góður sko. Hanna, jú, við komum okkur niður og tjöppum okkur saman klárlega fyrir þannleik. Þú veist ekki Vilborg, gangi ykkur vel.